Hello, my friends! Let's continue our very important course. Let's repeat the short summary from the second lesson. Hallo, ich heiße Anna. Hello, my name is Anna. Ich komme aus Deutschland. I come from Germany. Ich lebe in Deutschland. I live in Germany. Ich wohne in Berlin. I live in Berlin. Ich spreche Deutsch und Spanisch. I speak German and Spanish. Ich lerne Englisch online. I learn English online. Ich arbeite und studiere. I work and study. Ich mag Sport und Musik. I like sports and music. Hallo, ich heiße Anna. Ich komme aus Deutschland. Ich lebe in Deutschland. Ich wohne in Berlin. Ich spreche Deutsch und Spanisch. Ich lerne Englisch online. Ich arbeite und studiere. Ich mag Sport und Musik. Very well, let's start our new lesson. Wir. Sie, they or you formal. Sie, they or you formal. Wir, sie. I suppose you have already known that when we need to say I plus verb in German, we need to lose the last letter N. In the cases with the pronouns wir and sie, we don't need to do anything with a verb. For example, sprechen, to speak. Wir plus sprechen, wir sprechen. Sie plus sprechen, Sie sprechen. Ich plus sprechen. Ich spreche. Ich arbeite. Ich arbeite. I work. Ich arbeite. I work. Wir arbeiten. Wir arbeiten. We work. Wir arbeiten. We work. Ich arbeite. Wir arbeiten. Sie arbeiten. Sie arbeiten. They work or you work. Sie arbeiten. They work or you work. Wir arbeiten hier. Wir arbeiten hier. We work here. Wir arbeiten hier. We work here. Sie arbeiten hier. Sie arbeiten hier. They or you work here. Sie arbeiten hier. They or you work here. Wir arbeiten hier. Sie arbeiten hier. Leben, to live. Leben, to live. Wohnen, to live in meaning to reside. Wohnen, to live. Leben, wohnen. Wir leben in Deutschland. Wir leben in Deutschland. We live in Germany. Wir leben in Deutschland. We live in Germany. Sie leben in Frankreich. Sie leben in Frankreich. They or you live in France. Sie leben in Frankreich. They or you live in France. Wir leben in Deutschland. Sie leben in Frankreich. Wir wohnen in Berlin. Wir wohnen in Berlin. We live in Berlin. Wir wohnen in Berlin. We live in Berlin. Sie wohnen in Frankfurt. Sie wohnen in Frankfurt. They or you live in Frankfurt. Sie wohnen in Frankfurt. They or you live in Frankfurt. Wir wohnen in Berlin. Sie wohnen in Frankfurt. Lernen,
lernen, to learn, lernen, to learn. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch. I learn German. Ich lerne Deutsch. I learn German. Lernen. Ich lerne Deutsch. Sie lernen Deutsch und Englisch. Sie lernen Deutsch und Englisch. They or you learn German and English. Sie lernen Deutsch und Englisch. They or you learn German and English. Wir lernen Deutsch online. Wir lernen Deutsch online. We learn German online. Wir lernen Deutsch online. We learn German online. Sie lernen Deutsch und Englisch. Wir lernen Deutsch online. Hören, hören, to hear, to listen. Hören, to hear, to listen. Ich höre Musik. Ich höre Musik. I listen to music. Ich höre Musik. I listen to music. Hören. Ich höre Musik. Wir hören Musik. Wir hören Musik. We listen to music. Wir hören Musik. We listen to music. Sie hören Musik. Sie hören Musik. They or you listen to music. Sie hören Musik. They or you listen to music. Wir hören Musik. Sie hören Musik. Essen, essen, to eat. Essen, to eat. Ich esse Fisch. Ich esse Fisch. I eat fish. Ich esse Fisch. I eat fish. Essen. Ich esse Fisch. Sie essen Pizza. Sie essen Pizza. They or you eat pizza. Sie essen Pizza. They or you eat pizza. Wir essen Pizza. Wir essen Pizza. We eat pizza. Wir essen Pizza. We eat pizza. Sie essen Pizza. Wir essen Pizza. Trinken, trinken, to drink. Trinken, to drink. Ich trinke Tee. Ich trinke Tee. I drink tea. Ich trinke Tee. I drink tea. Trinken. Ich trinke Tee. Sie trinken Tee. Sie trinken Tee. They or you drink tea. Sie trinken Tee. They or you drink tea. Wir trinken Kaffee. Wir trinken Kaffee. They drink coffee. Wir trinken Kaffee. We drink coffee. Sie trinken Tee. Wir trinken Kaffee. Nice job, my friends! Let's practice! Let's repeat all the new words and some words from the previous lesson. Wir, wie, sie, they or you. Ich arbeite, I work. Wir arbeiten, we work. Sie arbeiten, they or you work. Wir arbeiten hier. We work here. Sie arbeiten hier. They or you work here. Leben, to live. Wohnen, to live in meaning to reside. Wir leben in Deutschland. We live in Germany. Sie leben in Frankreich. They or you live in France. Wir wohnen in Berlin. We live in Berlin. Sie wohnen in Frankfurt. They or you live in Frankfurt. Lernen, lernen, to learn. Ich lerne Deutsch. I learn German.
Sie lernen Deutsch und Englisch. They or you learn German and English. Wir lernen Deutsch online. We learn German online. Hören, hören, to hear, to listen. Ich höre Musik. I listen to music. Wir hören Musik. We listen to music. Sie hören Musik. They or you listen to music. Essen, to eat. Ich esse Fisch. I eat fish. Sie essen Pizza. They or you eat pizza. Wir essen Pizza. We eat pizza. Trinken, to drink. Ich trinke Tee. I drink tea. Sie trinken Tee. They or you drink tea. Wir trinken Kaffee. We drink coffee. My friends, I'm so proud of you. You are going better and better. An essential thing doesn't lose lessons. Every new lesson has the roots from the previous. You can always listen to this playlist while cooking or resting. It's really useful. Thank you. I hope to see you next time. Goodbye.